दिस इज स्मृति। वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज चैप्टर नंबर 4 चल रहा है हमारा और चैप्टर नेम है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। सो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस क्या होता है? एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी। सो आज हम सॉल्व करने वाले हैं एक्सरसाइज 4.1। सो क्वेश्चन नंबर 1 क्या है? चेक वेदर द फॉलोइंग आर क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। सो आपको एक इक्वेशन दिया जाएगा, वो इक्वेशन आपको सॉल्व करना है और वो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस है कि नहीं वो आपको लिखना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है इन ब्रैकेट x प्लस 1 ब्रैकेट स्क्वायर इज इक्वल टू 2 इन ब्रैकेट x माइनस 3। सो वी हैव टू राइट डाउन द आंसर। क्वेश्चन नंबर 1 है x प्लस 1 ब्रैकेट स्क्वायर इज इक्वल टू 2 इन ब्रैकेट x माइनस 3। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू सिंप्लीफाई द इक्वेशन। सो x प्लस 1 ब्रैकेट स्क्वायर कैसे लिखेंगे हम? x स्क्वायर प्लस 2x प्लस 1 इज इक्वल टू 2 इंटू x 2 into x minus 2 into 3. So here next step x square plus 2x plus 1 is equal to 2x minus 6. When 2x minus 3 is the RHS, long form of RHS क्या है? Right hand side. And x square plus 2x plus 1 is the LHS. Long form of LHS है left hand side. When RHS is transposing to LHS, plus sign is converted to minus or minus sign is converted to plus. So here x square plus 2x plus 1, when plus 2x is transposing to LHS, plus sign is converted to minus, and when minus 6 is transposing to plus is equal to 0. So here x square as remains same, plus 2x minus 2x cancel, plus 1 plus 6 plus 7 is equal to 0. Therefore, it is of the form of standard equation. Therefore, it is of the form of x square plus bx plus c is equal to 0. Therefore, this equation is quadratic equation. So question number second क्या है हमारा? x square minus 2x is equal to minus 2 into in bracket 3 minus x. So this is the RHS right hand side and this is LHS left hand side. So first question में क्या करेंगे हम? Simplify करेंगे x square minus 2x minus 2 into plus 3 minus 6 minus 2 into minus x plus 2x. So here when RHS is transposing to LHS, minus sign is converted to plus and plus sign is converted to minus. So x square minus 2x minus 6, when minus 6 is transposing to LHS, minus sign is converted to plus 6 plus 2x is converted to minus 2x is equal to 0. Therefore, x square as remains same, minus 2x minus 2x minus 4x plus 6 is equal to 0. Therefore, it is of the form of standard equation, means x square here x square plus bx plus c equal to 0. Therefore, the given equation is quadratic equation. So question number second, this equation is also quadratic. Third one है हमारा x minus 2 in first bracket into x plus 1 is equal to x minus 1 in first bracket into x plus 3 in second bracket. So RHS हमारा ये है x minus 1 into x plus 3 and LHS है x minus 2 into x plus 1. So first of all we have to simplify this bracket. X minus 2 into x plus 1, x into x square, x into plus 1 plus x minus 2 into x minus 2x minus 2 into plus 1 minus 2 is equal to x into x square, x into plus 3 plus 3x minus 1 into x minus 1 into plus 3 minus 3. So x square plus x minus 2x
minus x minus 2 is equal to x square plus 3x minus x plus 2x minus 3. When RHS is transposing to LHS, plus sign is converted to minus or minus sign is converted to plus. So x square minus x minus 2 minus x square plus sign is transposing to LHS, plus sign is converted to minus, minus sign is converted to plus. Plus 3 is equal to 0. So here x square minus x square cancel. Minus x minus 2x minus 3x minus 2 plus 3 plus 1 is equal to 0. Therefore 3x here it is of the here minus sign. When we have to cut the minus sign, minus 1 is multiplied by LHS also, and LHS minus minus plus 3x minus 1 is equal to 0. Therefore it is not of the form of x square plus bx plus c. x square plus bx plus c इक्वल टू 0. सो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है क्योंकि यहाँ पर x स्क्वायर कैंसिल हो चुके हैं. देयरफॉर द गिवन इक्वेशन is not a quadratic equation. Therefore, question number third one, the given equation is not a quadratic equation. So next question. So question number fourth one क्या है हमारा? x minus 3 in first bracket into 2x plus 1 in second bracket is equal to x into x plus 5. So LHS कौन सा है? ये है हमारा LHS x minus 3 into 2x plus 1 और RHS हमारा कौन सा है? x into x plus 5. So first of all we have to simplify this equations or first of all this bracket. So x into x, x into 2x, 2x square plus x into 1 plus x minus 3 into 2x minus 6x minus 3 into plus 1 minus 3 is equal to x into x, x square, x into 5 plus 5x. So अभी क्या करना है? 2x square plus x minus 6x minus 5x minus 3 is equal to x square plus 5x. When RHS is transposing to LHS, minus sign is converted to plus or plus sign is converted to minus. So 2x square minus 5x minus 3 minus x square minus 5x is equal to 0. So here 2x square minus x square plus 1 x square minus 5x minus 5x minus 10x minus 3 as remains same. So this equation, this is the quadratic equation. It is of the form of x square plus bx plus c. So it is of the form of x square plus bx plus c equal to 0. Therefore the given equation is a quadratic equation. So question number fourth one, quadratic equation है 2x minus 1 into x minus 3 is equal to x plus 5 into x minus 1. So RHS हमारा ये है और LHS ये है. So first 2x minus 1 into x 2x square 2x into minus 3 minus 6x minus 1 into x minus 1 into minus 3 plus 3 is equal to x into x square x into minus 1 minus x plus 5 into x plus 5x plus 5 into minus 1 minus 5. So here 2x square minus 6x minus x minus 7x plus 3 is equal to x square plus 4x minus plus always minus and give bigger number values sign. So here x minus x plus 5x plus 4x minus 5. So 2x square minus 7x plus 3. When RHS is transposing to LHS, minus sign is converted to plus or plus sign is converted to minus. So x minus x square
minus 4x plus 5 is equal to 0. So here 2x square minus x square plus 1 x square minus 7x minus 4x minus 11x plus 3 plus 5 plus 8 is equal to 0. Therefore, it is of the form of x square plus bx plus c equal to 0. Therefore, the given equation is a quadratic equation. So ये है हमारा quadratic equation. Question number 4th one is a quadratic equation. So question number 6 one चल रहा है हमारा. Question number 6 one क्या है? x square plus 3x plus 1 equal to x minus 2 bracket square. So x minus 2 bracket square कैसे सॉल्व करना है? a minus b bracket square. ये फॉर्मूला है a square minus 2ab plus b square. In this way you have to solve the x minus 2 bracket square. So here x square plus 3x plus 1 is equal to x square minus 4x plus 4. So next क्या है? When RHS is transposing to RHS, plus sign is converted to minus or minus sign is converted to plus. X square plus 3x plus 1 minus x square plus 4x minus 4 is equal to 0. So x square cancel plus 3x plus 4x plus 7x plus 1 minus 4 minus 3 is equal to 0. Therefore, it is not of the form of x square plus bx plus c. So ये quadratic equation नहीं है. यही हम लिखेंगे. It is not of the form of x square plus bx plus c equal to 0. Therefore, the given equation is not a quadratic equation. Here question number 7th one है x plus 2 bracket cube is equal to 2x in bracket x square minus 1. So x plus 2 bracket cube कैसे सॉल्व करेंगे हम? a plus b फॉर्मूला है bracket cube is equal to a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube. So ऐसे ही हम x plus 2 bracket cube सॉल्व करेंगे. x cube plus 3 into x square into 2 plus 3 into x into 2 square plus 2 cube is equal to 2x into x square minus 1 2x into x square 2x cube 2x into minus 1 minus 2x. अब ये हम सॉल्व करेंगे. x cube 3 into x square into 2 3 2s are 6 x square plus 2 2s are 4 3 4s are 12 x plus 2 2s are 4 4 2s are 8. Cube of 2 is 8 is equal to 2x cube minus 2x. Here x cube plus 6x square plus 12x plus 8 and plus 2x cube is transposing to LHS. Plus sign is converted to minus and minus sign is converted to plus equal to 0. So x cube plus 6x square x cube minus 2x cube plus minus always minus and give bigger number sign. So minus x cube plus 6x square plus 6x square plus 12x plus 2x 14x plus 8 equal to 0. Therefore minus 1 is multiplied by LHS and RHS. ये हम support दे देंगे. x cube minus 6x square minus 14x minus 8 equal to 0. Therefore it is not of the form of x square plus bx plus c equal to 0.
Therefore, the given equation is not a quadratic equation. The given equation is not a quadratic equation. So ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है. So क्वेश्चन नंबर 81 है हमारा x क्यूब माइनस 4x स्क्वायर माइनस x प्लस 1 इज इक्वल टू x माइनस 2 ब्रैकेट क्यूब. RHS कौन सा है? x माइनस 2 ब्रैकेट क्यूब और LHS हमारा क्या है? x क्यूब माइनस 4x स्क्वायर माइनस x प्लस 1. सो x माइनस 2 ब्रैकेट क्यूब हम कैसे सॉल्व करेंगे? उसका फॉर्मूला है a माइनस b ब्रैकेट क्यूब इज इक्वल टू a क्यूब माइनस 3a स्क्वायर b प्लस 3ab स्क्वायर माइनस b क्यूब. सो LHS x क्यूब माइनस 4x स्क्वायर माइनस x प्लस 1 इज इक्वल टू x माइनस 2 ब्रैकेट क्यूब हम ऐसे सॉल्व करेंगे. x क्यूब माइनस 3 इंटू x स्क्वायर इंटू 2 प्लस 3 इंटू x इंटू 2 ब्रैकेट स्क्वायर माइनस 2 ब्रैकेट क्यूब. सो x क्यूब माइनस 4x स्क्वायर माइनस x प्लस 1 इज इक्वल टू x क्यूब 3 इंटू 2 3 2 जार 6 x स्क्वायर 3 2 square of 2 is 4 3 4s are 12x minus cube of 2 is 8. X cube minus 4x square minus x plus 1 when plus sign is transposing to plus x is transposing to LHS plus sign is converted to minus x cube minus 6x square is transposing to LHS so minus sign is converted to plus 6x square minus 12x प्लस 8 इक्वल टू 0. तो चलो देखते हैं x क्यूब माइनस एक्स क्यूब कैंसिल माइनस 4x स्क्वायर प्लस 6x स्क्वायर 2x स्क्वायर माइनस x माइनस 12x माइनस 13x प्लस 1 प्लस 8 प्लस 9 इक्वल टू 0. It is of the form of quadratic equation. So this equation is a quadratic equation. Form of x square plus bx plus c equal to 0. Therefore, the given equation is a quadratic equation. So, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट वन हमारा कंप्लीट हो गया है. नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे. तब तक के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और कीप वॉचिंग एंड कीप लर्निंग. बाय.